Nalpas tayon, iti may kainam nga rabii, tintayo panagkarkararag, ayaten nga gagayem ken kakabsa. Iti dayto yakan ito, isu iti may kapito nga rabii. Ngayon tayo manen lakamen, dagiti bendisyon ngayon paay niya po Diyos. Bendisyon nga mangpabileg, ti tumunggal may sa kadatayo. Bendisyon nga isu ti mangan anay kadatayo. Tapno ti kasta, may sagana tayo manen, ti biyag tayo, iti dayto nga tawen 2019. Iti tupik ko ngayon tayo adalen ti daytoy nga rabi. Ket napaulwan ti nagloryaan nga panggep. Ti panggep ti Dios. Iti nailangitan nga panggep ti Dios. Ket isu dayjay maiparangarang no kasano iti kinaimbag ti Dios. Isu nga rod nga ni Apo Jesus manipud langit bimaba ditoy daga. Tapno ti kasta dayjay nagloryaan nga panggep na. Ket makita ken marikna dagiti amin nga tattao. Ngarod iti daytoy nga kanito. Ti pakasentruan ti adal tayo. Masarakan iti libro ni Matthew, kapitulo 25, versikulo 40. Kunana ditoy. Kunanto tiyari, ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy ti kanunumuan kadagitoy akakabsat ko, inaramid yu met kanyak. Apay nga imbaga ni Apo Diyos, daytoy abalikas, nga noan niya iti inaramid dayo, kadagiti kanunumuan, kadagiti agkasapulan, kadagiti tattao, nga inayat ti Diyos, ket inaramid tay metten, kenkwana. Iti daytoy nga pakasentruan, nga bersikulo, ket kayat kuman nga ibingay kada kayo, iti talo nga banag kakabsat, tapno makita tayo, no kasano tinagloryaan apanggep ti Diyos kada tayo. Umuna, kaabsat, kasano ti panangtrato tayo, ti iglesia ti Diyos. Dahito iti umuna nga panggep. Tapno may paduyak-yak, iti nagloryaan apanggep ti Diyos. No kasano ti panangtrato, no kitaan tayo, kakabsat, dagiti napalabas, dagiti tattao, nga idi agbibiyag pa lang dagiti Israel. Kasano nga tati panangtrato da iti ili nasyon ni Apo Diyos nga Israel, nga isu daytoy iti insina na, tapno isu ti mga sabaka dagiti tattao. Ayaten nga gagayem ken nga kapsat. Makita tayo ti trato da. Ti trato da iti Israel, ket saan nga naimbag. Isu nga ni Apo Diyos inlunod na ida. Kasanumat nga ta ti trato tayo ti iglesia ni Apo Diyos. Trato tayo kadagiti tattao nga kasapulan. Trato tayo kadagiti anak ni Apo Diyos nga nagbasol. Ket gapo ti basol da, ket laglimang da kini Apo Diyos. Ket kayat da ngagsublimanen kini Apo Diyos. Kasano nga ta ti panang trato tayo kadakwada. Kasano mat ti panang trato tayo kadagiti kamkamang ti iglesia ni Apo Diyos. Kadagiti agkasapulan na kamkamang, dagiti marigrigat na kamkamang, dagiti kamkamang nga hanaman nga may bagati kayat na. Ket kasano ti panangtrato tayo kadakwada. Kakabsat ken gagayem. Iti daytoy a bersikulo. Ket iti pakaukuman ni Apo Diyos. No kasano ti panangtrato tayo. Iti kamkamang ti bagi ni Apo Diyos. Isungarod iti daytoy nga panawen. Ibaga na kabsat. Masapol nga tratuen tayo anadyusan taday tagayam ti panggep ni Apo Diyos. Masapol nga maipakita ti nagloryaan nga panggep na. May kadwa nga kayat ko nga ibingay kada kayo ayaten nga kapsat. Panangtrato tayo kadagiti katulungan ti banghelyo. Malagip yu kapsat nga kuna ni Apo Diyos nuan niya itinaramid yu. Kadagitoy nga kanunumuan, inaramid yumeten kanya. Tati panggep ti Diyos, tati nagloryaan a panggep ti Diyos, ket isuno kasano ti panangtrato tayo, kadagiti katulungan ti banghelyo ni Apo Diyos. Iti versikulo 36, aging gana ti 40, kunana ditoy, idi lamu-lamuak, binadduandak, nagsakitak ket inaywanandak, naibalodak ket binisita dak, insungbat tuken kwa na dagiti lanteg, kaano Apo ti pannakakita mi ken ka, amabisin ken pinakanda ka, when numawaw ket pinainumda ka.
Versikulo 38, kaano ti pan nakakita miken ka, agan-gan na et ka, ket pinadagos da ka, wenno lamo-lamo, ket binadwan da ka. Kaano ti pan nakakita miken ka, amasakit, wenno balod, ket binisita da ka. 40 kunanto ti ari, ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy ako nanumuan, kadagitoy akakabsat ko, inaramid yu meten kanya. Ibagana ayaten nga kakabsat, no kasano ti panang trato tayo, dagiti adipen ni Apo Diyos, nga isu ti kadwan a katulungan na. Apay nga imbagana ayaten nga kakabsat, nga noan niya itinaramid yu kadagitoy, akatulungan ti Banghelyo, inaramid tayo meten kini Apo Jesus. Laglagipon niyo kakabsat, no si kagayam ken siya, kitagbalin nga katulungan ti Banghelyo. Tulungan tayo dagiti misyonero. Tulungan tayo dagiti makipagbaklay ti trabaho ni Apo Dios. Dagiti agiwarwaragawag ti Banghelyo. Akas kini Apo Jesus. Amapan kadagiti nanumuat at tao. Apan kadagiti at tao. Tapno ti kasta mamuanda ti Banghelyo ni Apo Jesus. Ayaten nga gayem kan kakabsat. Masapol tayo nga rod nga tratwen, nga noawan ti pagyanan dagiti misyonero, noawan ti pagyanan dagiti makipagbaklay iti trabaho ni Apo Dios, masapol nga rod nga datayo amin, ket makipasek, ited tayo dagiti kasapulan ti Banghelyo, tapno ti kasta inton pa nakaukom, saan tayo tumet nga may bilang nga maukom, tani Apo Dios, pinaligipan na kada tayo. Takon natin naglorya na panggep, nuan niya iti inaramid yu kadagitoy, inaramid yu meten kanya. Ti may katlo nga puntos nga kayat ko nga bilang kada kayo, ayaten nga gagayem ken kakabsat. Kasano ti panang trato tayo, dagiti napanglaw ken nagkasapulan. Kunak tatay, no kasano ti panang trato tayo, dagiti tattao ni Apo Dios. Tatangarod, rumuwar tayo. Kasanumat ti panang trato tayo, kadagiti agkasapulan na tattao. Dagiti tattao, masapul dati tulong tayo. Versikulo 42, 42 kunana, nabisinak ngem didak pinakan, nawawak ngem didak pinainom, maysak idi agan ganayet ngem didak pinadagos, lamo-lamuak ngem didak binadwan, agsakitak ken na ibalodak ngem didak sinarungkaran. Insungbat danto kaano Apo ti panakakita mi. Ken ka amabisin wenno mawaw agan naet wenno lamo-lamo. Amasakit wenno balod ket didaka tinulungan. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ipalagip niya po Dios nga tinaglorya na panggep na no kasano tayo makipagbaklay. Tumulong kadagiti napnuan kasapulan na tattao. Ngayon ton dagiti adda a bendisyon, adda nga material nga banag, nga adda kada tayo. Kasano tayo nga usaren. Tapno ti kastaket mayalatiw tayo, ken maipakita tayo, iti nagloryaan a panggep ni Apo Dios. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Daytoy talo nga kayat ko nga bilang kada tayo. Masapul nga mananay tayo, tapno ti kasta marikna tayo, ken mapagbiyagan tayo, dahil ito leksyon tayo nga kunana, tinagloryaan a panggep. Ta tinagloryaan nga panggep, ket isu, no kasano tayo, ang makipagsakripisyo, ken ited, dagiti adda, nga kada tayo a bendisyon, adda, nga kinabaknang kada tayo, agpaay, iti iglesia ni Apo Dios, agpaay, iti trabahador ni Apo Dios, agpaay, kadagiti agkasapulan at tattao ni Apo Dios, takunana, nuan niya iti inaramid yu kanya, inaramid yu meten kadagitoy. Dahil ito'y talo nga kayat kung bilang kada kayo kakabsat. Nga iso amasapul nga maamiris tayo. Tapno tigasta makita tayo no kasano iti nagloryaan a panggep ni Apo Dios ket mapadasan tayo iti agbiag anay dumduma na isalsalumina nga anak ni Apo Dios. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ni Apo Dios kayat na nga makipasek tayo. Kayat na nga mananam tayo. Dayjay panggep ni Apo Dios isu dayjay na igloryaan apanggep na nga tumulong iti iglesia
iti trabaho, trabador, ken uray pay, kadagiti agkasapulan nga tattao. Niya po Diyos tarigagayan na unay, ayaten nga gagayem ken kagabsat. Iti daytoy akan ito, amirisen tay kuma, kasano, ken anya iti aramiden tayo, tapno makipasek tayo, dayjay plano niya po Diyos, ang nagloryaan apanggep. Absat, iti pakadagdagupan na, daytoy nga tema tayo, iti daytoy nga kanito, ket no kasano tayo, nga agbiag, tapno ti kasta, mapadasan tayo, dayjay inted niya po Diyos, ang nagloryaan apanggep. Kuna nakakabsat, tadaytoy adal tayo, may papanti panangisina niya po Diyos, kadagiti nadakes, ken kastamat kadagiti nalinteg. Ket dagiti nalinteg, masapul ko mga tratwenda anaimbag. Iti iglesia niya po Diyos, tratwenda anaimbag. Dagiti trabahadores niya po Diyos iti Banghelyo, ken tratwenda anaimbag. Dagiti tattao ngagkasapulan, ken kastamit ag tulungan tayo. Dagiti tattao amasapul ti tulong. Umuna kaabsat, amasapul amay parangarang tinagloryan nga panggep ti Diyos. No kasano ti panangtrato tayo, ti panangtrato ti iglesia na, panangtrato tayo kadagiti katulungan ti Banghelyo wenno dagiti missionaries, panangtrato tayo kadagiti napanglaw ken nagkasapulan. Tadaytoy at alabanag, isu tinabuklan tinagloryan nga panggep ti Diyos, nga masapul amay paduyakyak ti sangalubungan. Tano saan tayo kakabsat, ngay kan iti na importansyan nga kay papananda ito'y. Kunana tinasantuan nga kasuratan. Iti Matthew 25, verse 41 and 46. Anya ti kunana dito'y kakabsat. Niya po Diyos, ipasdek nanto, iparikna nanto, iti panangukum na, kadagiti tattao, nga saan na kayat apadasen, de ginalgloryan apanggep ti Diyos, nga isu, iti panangtrato tayo, iti naimbag, kadagiti kamkamang ti iglesia, kadagiti tattao asumrek gaputi basog, ket kayat naman ngagsublik niya po Diyos, panangtrato, kadagiti katulungan niya po Diyos, ken panangtrato, kadagiti tattao agkasapulan ti panakaysalakan ni Tirwaro. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Awisen kayo, nga sapay lapuma, tapagbiyagan tayo dahito, talo abanag, tapno may paduyakyak, tinagloryaan apanggep. Dawatek man, kinawisen kay man, iti panagkararag ti daytoy akan ito. Amami nga nasantuan, uwapo Diyos namuan mi, ngayon tun nagaramid kami, iti naimbag, trinato mi, iti iglesia manaimbag, trinato mi, dagiti trabahadores iti Banghelyo, iti naimbag. Trinato mi, kadagiti adda tirwar, kadagiti agkasapulan ti tulong, adda gayam ti gunguna, nga makipagmaysakam to, di talangit ngin sagsaganam, ken gunguna abiyag ngagnanayon. Amami nga Diyos, idawat kumet ti pamindisyon mo, kadagiti amin ngagdingdingay, kadagiti amin nga makipasek, iti day sa nga pulo, ngal daw a panagkarkararag. Bendisyonam kadi Apo Diyos, ti tumunggal may sa kada kami. Mariknami kadi, nga ti daytoy akan ito, iburay ti Diyos ti pambindisyon na, sa laeng nga ti material, sa laeng Apo Diyos, kadagiti banbanag nga pagbaknangan mi, uray pay iti panagbaknang ti na-espiritualan, uray pay iti panagbaknang ti kinasalunat, uray pay iti panagbaknang iti panagtulong ti padami a tao, ken uray pay Apo Diyos, iti kinaragsak mi nga makipagtrabaho ken ka. Dagitoy kadi nga bendisyon, iyit nagmut ka din, manipod ita ken ti agnanayon, tadinawat mida, itinagan ni ako, Jesus. Amen.